Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Ek lombor Fulmarka Ruáingga gurufore ar Ruáingga zedún asé bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyaindóre yiántu hoó zadde, añára tuáñra keén óiyi de añára. Eçé de asé Uokasiye Ruáingga de tó hóor ói giyé goi. Uokasi de ekká ham gorí dil. Hoóde inde manúic hóor ói giyé goi, yá keén goittó ibáre, itará hoóde ekkán rasta kúli di. Rasta ibá bái zafán. Héen hoiyaré de asé rasta kúli dil. Rasta kúli di baade héçe de asé rastar mazé bicí thiañ deikké. Thiañ zettót deikké, rastar mazé ek hotá thiañ deikké de. Zettót thiañ deikké, Nurusul giya dattu icca de asé, foñl ói giyói. Sáf foñl. Eçé zedún niki baár kúle de asé, están loi de manúic asé, itará bekkún foñl ói giyói. Ó ma, rasta ibár mazé edún keén thiañ. Tar baade rasta uwá bon gorí di félaiye. Thiañ deikké de asé, thiañ lon no fa, thiañ bon gorí félaiye. Rasta bon gorí de tó diyé thiañ dái ói. Buijjó né? Te yá de asé, itará foñl ói giyói de. Ke haré háim, haré loim, haré hárim, haré dórim, en ói giyói. Hondara, dattu icca de asé, haré dórim, haré hárim, keéngorí ei manúic ín mari félaim. E Ruáinggare sáf gorí mari keéngorí félaim de. E rasta ibát giyé goi. Foñl ói giyé de uwá. Thiañ deikké, thiañ de asé, yá no, loi no fare. Buzón né? Eçé thiañ ín fadde ín, tura mura fadde ín de asé, leza iya iya hái féler. Leza, leza ya. Manúic dháki gele bútore, gasór bútore, giyar mazé bútore gole goi de, leza. E leza iya de, leza iya hái féler de. Buijjó né? Tui itará eçé foñl ói giyói. Haré dórim, haré hárim, en ói giyói. Buijjó né? Haré hoiyum. En zuitor hamoré bezut gorí félailo de. E dattu iccaye. Ibá gadár fua óibo, gadár fua. Gadínir fua gadá. Íte fonná foré keittó, íte fonná foré de helom nai ítattú. Helom táito, elome ham gorí faittó. Ítattú helom nai. Dattu iccattú helom nai. Keén hotá dóilla lager, eén cúndor gorí ham gorí di de, ham manore. Mani Uokasiye. Íte naçi diba lage de. Eçé muúm maijja tará. Eçé tonzim ar uggúa bañdér buli hoó, noiya tonzim, noiya nam di, noiya tonzim bañdér. Ganuni Bormar loi adde Mog loi larái goríballa buli. Noiya tonzim bañdér di. E Kumillar kissar mazé Arkan ebbe gel goi de, Kumillar kissat. Ebbare cúruttu lóti, cúruttu lóti ennile ya. Paunloir mazé dostok dito zaibálla saiyé de bóle, ín añár dada tará hoiyé de. Eçé za forer dostok dibálla, azadi aníbálla. Añára dostok eçé dibálla zai bóle, ite zaito, ezzon zaito hoilé, "E, ibá mas biyari fua, ite ki zane de? E, ite ki zane?" Ar uggúa zaito hoilé, "Ibá hák biyari fua." Há? Ite ki zane? Itare kiyólla di beçaito? Ar zon so. Ar zon bóle zaillar fua. Ar zon bóle zaillar fua zaito sar. Ar zon bóle zaillar fua goi ite ki goribo? Eén goitte goitte ahérittor mazé giyat giyé bóle, Pakistan, Zinnar eçé. Zinnar hoó de tuáñra Horida Mozin eçé no. Tuáñra Bormar eçé zo, Bormar eçé. Onsaingor eçé zo buli hoiyóre lorai diyé. Eçé Onsaingor zaite zaite de asé, mani de asé giyan ani, Rengun aigiyé goi. Óre Paunloir mazé giya tiya di dostok bekkúne di felaiyé. Zedún koum asé bekkúne dostok diyé. Añárar koum zai no fare. Kiyólla fare né? Théla théli di diba. Há? Théla théli di kessú to nai. Eçé zaibo hottú ítara to kessú nai. Bana tiya asé de ar hono kessú nai. Hiyót to moza zomana íbat. Buijjó né? Hotá no zane, battara no zane, kessú no zane, hono leká no zane, fori no zane, kessú no zane. Hodún de asé dessúa Urdu, hawá Urdu, tar baade asé sonamona Urdu, batta Urdu, zuitta Urdu foijjé. Híine de asé théla théli di Pakistan giyé de, Urdu zane de tolla. Toi híyan to añárar kual fari giyé goi. Híin dilo de théla théli di di. Tar baade de ahérator mazé, mane de asé, Zafor Kamal uiththé, manúic bekkún mari félar ar. BTF e manúic bekkún mari félar ar. E Zafor Kamal uiththé diya. Toi Zafor Kamal ore mari félaiyé. Mane de asé, elómdar ókkole, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol uiththé, uá Hasin Raza uiththé, folana uiththé, dosón ende bere, ahéri giyari. Anari beçir fuain. Tar baade boro zori mari félaiyé. Ibá ekká kissá asé, yar, yíanor. Mane de asé, yían faikkór nam no hoiyé de. Toi hoódde bazi ókkol, tuáñra añára ar no faijjum. Hínte aiyóre ibáre mari félailo, mari félaiyóre party party maramari dilo. Maramari di híba gelgói, hín gelgói, furikká uçí gelgói. Furikká tuáile de, giya unuye, furikká nam tuái di di. Tar baade íba zaigói baade, ar motto de asé, Bi Zafor uçíl. Bi Zafor uçíl, íba uiththé de íba, Zafor íba, Bor Zafor nati. Ótote Beilla farat uiththé de. Uwá Beilla farar. Mane de asé, giyareni Kamal Zafor. Buijjó né? Toi íbare ya, íba ei gorí beci dhoóñr gorí de asé, party ói gelgói. Tar baade Nur Selim Maliyare Dattun Sattun de asé, beci cit forane mar bóle, ere. Beci cit forane mar duwa, tiañ hamaibálla. Nur Selim ottu asé Dattun Sattun. Héçe hodún Kuwati moloi asé, Kuwati moloi. Sadu moloi hodún asé uá. Sadu moloi bekkún fadus ói giyói, Dattun Sattun ói giyói, uattú uçá to hammar level baijjé yare. Power gán loi félailo, Zafor Kamalottu, Bi Zaforottu. Buijjó né? Híba e tala tali di engla gelgói. Uattú ancto party gelgói. Buijjó né? Añárar ham hoildé, añárar torki. Fañs fañs ói giyói torki. Ar no ói giyói, ar zane ki tal gorí ói giyói. Yar hodún de asé giya ya. Israili mas bóle, Israili masor mazé sailum de mui, tin borat gorí dui borat moloi. E sadu moloi bekkún ere goilloi. Buijjó né? Tar baade asé, ar sare de asé ducmoni gora cúru dilo diriya. Tar baade ingel goi zaiyar baade, ya ARSA uiththé. E ARSA uiththé ar ela bekkún party zedún asé bekkún íbare galat diriya. Ítara bóle dec lodde. Há? Tuáñra né dec lodde? Ó, Dattun Icca, tui né dec lodde? Há? Tor dóil héndilla háram gorí dec loi faribi né? Tor dóil héndilla háram, háram, ahéri háram, háram kur. Há, tuáñra dec loi faribi, tuáñra ze Ruáingare mari félaibolla kucíc goródde. Zedún bare tui dur ór, Ruáingare mari félaibolla. Kuni selen né ki selen hoó de íte goiya. Ar uggúa de asé, giyaroni, ítar nam ki nam, nam no aiyér? Tun King, Yazzon. Tar baade ar uggúa tará tin zona. Mogor, Mog loiyaré esse giya goilló de. Dosso giyaroni Mog loi goi táke de bóli. Ó ar uggúa giyari Leza. Íni bóle dossok gorí ar Mog loi ekkán, ekkán ar giyaré hókumotor durat de. Ítarar fúañti táibolla. Endilla añári hotá hoilé matá gurgura fakká de mottú. Hé, endilla añári. Í kiyólla hoiyé de tuáñra? Tuáñra fonná foijjó de, kiyólla foijjó de, hono uñto foijjó de. Fora bout dhoilla asé, fora bout dhoilla asé. Uñto fora asé, sito fora asé, dhaikka fora asé, fonná fora asé. Fora de bout dhoilla asé. Ítara de madrasar mazé, iskulor mazé asé, uñto foijjé de bana mottú en lager. Ar noóile fonná foijjé de manúic de endilla no. Endilla gada no. Ya, uggúa bóle MBBS fas óiye de bóle, daktor icca ya. MBBS fas óiye de, mari félaibolla manúic. Manúic mari félla. MBBS fas gorar de. Eçé yar bout giyani goru toru háilo de ne, uth háilo de. Manúice bekkún RSO, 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 RSO. RSO óiye de sukkun háitle zeite mone mone mottu. RSO hoiye de yaloti. Kiyólla? RSO óiye de dec lodde bóle. Mujahidin ókkole dec lodde. Háram gorí maincóre ar za asé giya dite, sugór mazé miyálle dite ar za asé zaga no hába de. Bútore baáre manúic bekkún ek dhoilla ói giyói. 70 zon manúic mari félailo de, e dugúnor maincé. Taráre sóoñte zai, sóoñte giyé de ere. Tuáñra zodi no, tuáñra tó gom no laile tuáñra manúic lorai do na. Ende hókumot dhahai aní aní mari félailo de. Hókumot dhahai aní aní mari félailo de. Hín baade ítara maijjé maijjé. Ar motto yad asé, Alekin zettó sáide goijjé goille, farar mazé ek sát aite no zedde. Alekinore Mog aní lagai didde. Tuáñrar ken nejat? Ó Ruáingga, tuáñrar nejat tuáñra faiba né? Foóin no sini tuwa salam goille, tar baade tuáñra honódin faita no. Eé? Añárar jonnot, añárar jonnot, eri deódde jonnot. Mogore di félodde jonnot, dhahai aní aní Mogore di félodde jonnot. Arkan hoóde yián añárar Ruáinggar jonnot. Toi Abu Ammar uçíyaré hoódde, bazi ókkol, noóle jonnot yiánot zaiyum né, noóle de ahérator yiánot zaiyum. Aiyó báiyo, báiyain ókkol aiyó. Añárar dec añára loi, añárar hók añára loiyum. Héen hoiyé de nozon, héçe nozon. Mogor fúañti tákon, lezaiya Mogor fúañti tákedde bóle, Mogor fúañti ekku fúañti tákedde. Háramkur. Leza háramkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.